Fe rybydd, a dyna un o'r pethau sydd yn gyrru gorbryder fi trwy'r rwf ydy pethau sydd yn fyr rybydd. Ac o'n i'n gweithio oddi adre, mae hynna hefyd yn rhoi panic attacks iddo fi. O'n i'n aros mewn gwesty, mae hwnna'n neud fi teimlo'n awful. A hefyd o'n i'n siarad hefo, mae gen i fi huge imposter syndrome. So o'n i'n siarad ar panel hefo Geraint Lovegreen a Kizzy Crawford a Raylan Tavy, ac oedden nhw gyd yn swnio fel maen nhw'n glyfar a maen nhw'n gwybod am be maen nhw'n sôn, a dwi'n deud pethau fel, sy'n ni'n licio dawnsio un yma, dyna as clever as it got. So, unwaith eto, thing fi ydy, ers o'n i'n fach iawn, dwi wedi teimlo'n wahanol i bobl eraill, a i trio ffitio fewn, dwi so morffio o gwmpas pwy bynnag sydd hefo fi. So o'n i'n trio morffio fewn i Geraint Lovegreen. Never gonna happen. A wedyn, o'n i'n mynd yn ôl i'r gwesty, ac yn absolutely cysau fy hun trwy'r nos, a methu cysgu, a wedyn ath yr iselder yn lot gwaith, so nes i... Hang on. Falle... Any minute now. So ia, nes i gyrraedd adre ar ôl 2 ddiwrnod o wneud y panel Canu Gymru thing yma. Nes i gyrraedd adre mewn stad lot gwaith nag o'n i yn mynd yna. A nes i gael cyfnod really isel lle erbyn hyn o'n i ddim yn cysgu o gwbl, ac o'n i'n gweld breichiau yn dod allan o welydd ar ôl fi, so o'n i'n amlwg yn sal ofnadwy. Felly, nes i benderfynu, reit, ydy gwaith ti yn rhywbeth dyle ti wneud non, achos os mae o'n wneud ti'n sal, falle dyle ti ddim wneud hwn. A wedyn, nes i benderfynu, wel na, actually, be dyle fi ddim wneud ydy esgus bod fi'n rhywun arall, a trio bod yn rhywun arall, a just bod yn onest, a deud, dwi yn gallu gweithio, ond hefyd mae rhai pethau yn neud i fi banicio. Fatha, i rhai pobl mae llefrith yn neud nhw'n sal. Wel, i fi mae pethau byr rybydd neu aros oddi adre yn neud fi sal. So, o'n i'n darllen pethau meddwl beth bynnag, a un diwrnod nes i just penderfynu, ti'n gwybod be, dwi'n mynd i sgwennu blog, a rhannu hwn, a falle fydd pobl yn teimlo yn well, neu falle fydd rhywun yn sylweddoli fy nhw'n teimlo fel fi, a fydden nhw'n cysylltu efo fi, a fyddai'n teimlo well. Ti'n meddwl, oedd ddim yn rhywbeth o'n i'n gobeithio wneud i loads o bobl teimlo well, o'n i'n gobeithio bys rhywun yn wneud i fi teimlo'n well, ond trwy hynna, dwi'n gobeithio fod wedi helpu pobl eraill. So dyna pam dwi yma. Ers o'n i'n fach, dwi wedi bod efo'r llais yma yn ymhen, sydd fatha imaginary friend nes i rioed creatio, gofyn amdano fo. Mae fatha bully, a mae hefyd fatha abusive partner neu rhywbeth sydd just yn siarad efo fi trwy'r dydd yn dweud paid o deud hynna, paid o ymddwyn fel na, paid o siarad fel na, just paid o siarad efo neb, paid o deud wrth neb ti'n teimlo fel yma, a wedyn mae'n mynd yn waith, cos mae'n isolated.